Puilano sarik kaham ba sanja kaham. Kaisa tini sarigo sanjao ani mobile kwmai thangkha. A mobile wngkha iPhone. Ang tamo khai jotono sai manna, phiya ani mobile kwmai thangma bai ang belai khe tabuk dukhu nangjak. Karon hwnkhe a mobile bai se ang joto kisu khai tongmani. Je mannai ba kisa rwkhe chao, tamni hinkhe ani joto kisu aro data, joto kisu update, joto kisu video aro abo mang joto kisu tongmani. Tamni hinkhe abo kwmamani jaga hinkhe Mandai, Mandai to Kairai Charguria thangmani route o no kwmao. Thasing sanjao ang aro khoroksa borok bai malaina thang tini o kwmamani just 5 minute rok wngkhana, 3 ki 4 minute rok wngkhana, aboni bising kwmakha. Ang tin char bar call khaikha, keno bo receive khailiya, er pore bo switch off khaikha. Je manwi tongnai ba, please khe takhuk nono ang hat jurogwi ma sao, please nwng rwkhe chanai, karon khe nwng mobile manwi bo kunu mungsa phano khai maya. Karon hwnkhe ang to thana GD entry rok khainai. Nwng please khe nwng ano khaiyawi no please takhukni hwnwi nwng ano rwphai khe chanai belai khe hamnai. Karon hwnkhe ang bai se joto kisu khaiwi ajiwi chai tongmani a mobile bai se. Aro no ani joto kisu data, collection video hwndi, joto kisu hwndi. Please khe ano rwphai khe nwng belai no chanai. Ani contact number o call khaidi, 8974936860. O number o contact khai nwng ano please khe ani mobile rwphaina khaidi. Ang nono paiphelai paiphelai hambai ma rwnai. Ang je nono chubamung chubanai. Ano kisa please khe ani mobile rwphaina wngthung takhuk, je manai ba kisa ang yathek yak romwi nongno please khe sajao. Please khe ano ani mobile je manai ba back khai rwphaina wngthung. Hambai.